Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 27 tarík, 9 mac, 2021, RLLTC r torfóttun házir óilam añí onorár bái Anuar. Foila cúrut aziya añára sai Rohingya zuban cíkacíkir morkosor hóboror mut hotá ókkol. Din din dóri ar Rohingya refugee kemfot aró dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé Rohingya zeçé zeçé asé, eçé eçé mehénnotoré barái diyé dinottú din. Aziya uggúa tará becá beci mehénnot gorédde, héntun uggúa bidiyore onorár muúntun tuli dóijjum. Ar korona vairasor thaim marédde yiánollá bóli becá beci manúic ókkol joma ói ar fonná ókkol fori nofarer, fonná ókkol foóñsai nofaredde yiánollá bóli bidiyot ekthú hom óileyo onorá naummid noóiban. Bidiyor cúru edde last foijjonto nothani saizon. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya koumor ze tinnúa juan báiye Rohingya zubanor cúrur kitab sábaibolla, kitab híinoré abbar Rohingya koum fuabura juanoré foribólla dibolla ze thiañ foicágun diyé, Allah taala iín bicí hazot ainné, Allah kobul gorí louk. 50,000 foijjonto tarár thiañ loi kitab híin sábaiyóre. Má háda Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur kelas ókkolor maze diyé, baade hefzohánat diyé, baade aró fuain ókkole nizor góror maze asé de, ítara foribólla bóli mage. Te Allah taala onorár hédmot iánore kobul gorouk. Kemor maze aró cóta cóti madrasa hefzohána ókkolor maze, illa moktob ókkolor maze diya zar, anete local manúic ókkolore diya zar. Alhamdulillah, Allah kobul goijjé. Aró muúmikká yó Allah taala onorár de, onorár fuaindór torfóttun nizor dase dórmo adde, nizor koum adde, wotonolla endilla hédmot ókkol goríbolla bóli toufik dan gorouk. Onorá beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya zuban komitir torfóttun. Hás gorí hár woktot mazé añára bidiyo ókkol onorár muúntun tuli tuli táki, zendilla niki Rohingya refugee kemfot, aró héndilla Indiyat, ar Malaysiat, Saudi Arabot mazé dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé fonná foradde iínor bidiyo ókkol tuli tuli táki. Onorá hár woktot mazé fonná foradde héndilla bidiyo ókkol iínore sai sai tákon. Fonná foradde héndilla bidiyo ókkol sai sai zodi cómoi hárai dóiti gele onottún fonná foribólla, fonná zanibólla, fonnár uzu muhábbot aibó, héndilla tuáñr fuain suaindóre, tuáñr egana guccí ókkolore fonná foraibólla tuñí muúmikká juri faribán. Ítarare yó bolke bol dit faribán, ítarare yó fonná ókkol cíki faribán. Fonná fori héndilla gura gura fuain ókkole nizor zubanot mazé cehér ókkol lekér. Héndilla zendilla niki 84, 82 ar 83 lóti zalem ókkole zulum gorí aiyédde, zulum iínore yó ar bouk ókkol banai félar, histori kitab ókkol banai félar. Híndin onorár muúntun gura gura fuain ókkol iíne dettot ar zahér goré, etúnot mazé onorá mahásus gorí faro, onorá elóm hoóde yíane, endilla niki íte noóilde, zendilla niki 84, 82 hodin añára nam fúni de, ottó ín honó añára nodekí. Hábes edde holom maré de ettót añára leikká faiyí, hín añára sogót dekkí fano giyói. Sogót dekíle zendilla niki holom edde hagosot mazé leká dekíle yó, endilla bóli hoitó sar bout bout ulama ekram ókkol ar boro boro hasti ókkol. Tóile añára endilla elóm iínore hon zagat fori faijjum? Foribólla zaga onoráre dahái dibólla aziya házir. RLLTC hoi YouTube or mazé onorá lekíban. Uggúa channel asé, ére duwa channelor uggúa video saiyón de óite gele video híbar mazé fottí uggúa video mazé duwa nombor táke, uggúa Bangalar, uggúa Japanor. E nombor dunuwat contact goijjó de óite gele onorá WhatsApp or platform or mazé aiyí fonná fori faribán. Ar ze honó báiyain zodi Rohingya fonná yar age fori felaiyó de endilla asé de óite gele, lekin one mastori training no fon de óite gele, añárar YouTube channelot mazé mastori trainingor video yó bolke one fai zaiba goi. Zendilla niki honó uggúa Burmese English forar biccót onottún hodún teacher guideline buli hoilé hoó na, héndilla onottún kessú agottún agebare zani raká foré de, agebare toiyari gorá foré de, fuain ókkole sual goríbar age endilla hodún jinis ókkolore dase ar YouTube channel ot mazé tuli diyí, añárar channel zibá niki asé, ibát mazé. Onora zon dóiti gele entún faiban. Ar WhatsApp or mazé sorasori call gorí dóiti gele one añáttu lóti cúru gorí ar zedún niki hádisore torjuma goijjé, Kuran ókkolore torjuma goijjé de asé, un beggúnore one kúla sababe forit fariban WhatsApp or platform or mazé. Hono tiya foicá sára mana. Endilla mouka hono ottót mazé diya no za. Añára ocáhai koum de yíanolla buli murubbi ókkole mehénnot gorér. Añára zulum háiya koum de yíanolla buli, añárattún tákiballa sáhara nai de yíanolla buli, añárattún ar zendilla niki añára fatkuar bútore así de tolla fatkuattún neelile fatkuar baára bodda duniya asé de añára no dekí. Yíanore deháiballa kucíc gorér kessú kessú murubbi ókkole. Kessú murubbi ókkol Saudi Arabor zobinottún, ar kessú murubbi ókkol Japanor zobinottún, ar kessú murubbi ókkol Malaysiar zobinottún, ar kessú murubbi ókkol Amerikar zobinottún, ar kessú murubbi ókkol Indiar zobinottún. Héndilla ar kessú murubbi ókkol Bangladec ar Borma, héndilla héndilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolor murubbi ókkole mehénnot ibáre barái diyé. Manúic ókkole hom ottót mazé Kuran edde hádisore keéngorí buzít fare, héndilla añárattún Islam dormo sinoiya hom ottót mazé keéngorí boni fare, yíanot mehénnot tará sinta fikir gorát aij foijjonto yó asé, muúmikká yó tákibo buli hoi tará hás gorí elan ókkol dedde en asé. Onora taráre dase zeddúr faro eddúr, taráre áte faro ar zubane faro, héndilla rote faro, honó ek dhoilla gorí taráre modot códot goró, ar tará zehén niki mehénnot goróiya asé, ítarar mehénnot iínore aró kibáfe gorá foré, aró hondilla cúndor gorí gorá foré, tolottún onottún noiya zodi mocuwara asé dóiti gele, oneyó mocuwara dit fariban, oneyó añárar uggúa thimor manúic bonit fariban. Zendilla niki Zuban komiti edde cíka cíkir morkos hóde unot mazé bout dhoilla bodhoilla, bout dhoilla bodhoilla takkar manúic ókkol ere házir asé. Héndilla alem, boro alem hoilé asé, boro boro mastor ókkol hoilé házir gorí asé. Héndilla añárar dhoilla báiyain ókkoló asé. Ar ítarattún nái de héndilla honó takkar manúic ó nái. Házar házar student ókkol asé de yían onora zano. Kiyólla añí egada video tulí de videot mazé onoráre dehái. Zendilla niki yar age uggúa videot mazé deháilam onoré 2000 foijjonto manúic ar fuain ókkol fonná foredde lockdown or age. Kintu ehón de tóu lockdown or cómoi loi ere fuain suain beci beci dola gorí no fare de yíanolla buli crime situation ore dase añárattún zendilla niki ze decót así, hé decór government or hotáre mani ore dase añárattún sola foredde yíanolla buli ore dase hom hom gorí manúic ókkolore añára deháir. Hás gorí onora Zuban komitir murubbi ókkolla de cíka cíkir morkosor hás gorí murubbi ókkol unolla dua goríban, onorattún tarálla buli duar aros. Ar ze honó bái dóiti tarár fúañti mili ham horos ókkol goittó son dóiti gele becók gorit fariban, dháke nombor asé de unot contact gorí dóiti gele añárar fúañre juriyóre one fonná forait fariban. Yátoba aró bolke oinno dhoilla dhoilla mehénnot ókkol goittó mone hoó dóiti gele becók gorá zaibo, yían hoó. Aziyar video eddúr. Video cúru edde last foijjonto hoiyí de héçe bútore honó ekkán hotár elfaz zodi bec kom óiye dóiti gele Allar waste maf gorí den, onorattún kéma sai. Eddúr mazé onorattún videor céce ar dabi loi, ar onorattún bidai loibolla sair. Video etukkún foijjonto no thani soiya ókkol ar fúnoiya ókkol. Onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuran, jazakumullahu khair. Muntún aiyédde video ókkolore one ókkolor age lot faibolla buli añárar YouTube channel ore yó subscribe gorí don. Fúañre fúañre asé bell icon zibá asé, ibá all ot mazé sibi don. Hár woktot mazé añára video tulile mottot onor hañsé notification zai foóñse fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.